Shalom, mejuah-juah man banta senina Moria, i ja pe kita ringan. Kami yakin ras percaya kita lit i bas keadaan sehat, janah pe si sakit pasti dipulihkan Tuhan. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas PA Morianta minggu si peduaken bulan Juni enda. Lenga kita ngorati Kata Dibata, dingen begiken Katana i bas kita kuan-kuanen. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas tahta Kinirajan Surga, malem kal ate kami, Tuhan, sebab Kam si nampati kami, si ngkelengi kami i bas kegeluhen kami. E maka, Tuhan, kentisik nari ate kami megiken Kata Tuhan, ngorati kerna Kata Dibata i bas kitab kuan-kuan. Ajari kami selaku Moria, Tuhan, memahami kehendak Tuhan i bas kegeluhen kami arah Kata Tuhan. Janah ajari kami Moria, Tuhan, dalanken KataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, gegeh kami labo lit, penampat Kesah Si BadiaNdu si nampati kami, guna megiken dingen ngorati kerna Kata Dibata arah kemahenNdu. KemahenNdu si enggo ersikap, Tuhan, memberkati. Gelah pe Bapa kemahenNdu ngasup nuriken Kata Tuhan sentudu ras peraten Dibata. Sebab reh kami ertoto, bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Kitab Kuan-kuanen bindu si peempatken ayat 1 seh ayat si pesiwaken, bagenda Kata Tuhan. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-inget kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga iajarken bapangku aku, nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa, lakokenlah si sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertindu, ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina, kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci lang kal si arus iayakindu, e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Senina Moria si kelengi Tuhan, PA Morianta tanggal 19 seh 19 Juni enda, temana ulu kepentaren. Tujunna meteh uga pentingna pengajaren kerna Kata Dibata man anak. Nemani anak i bas pelajaren agama seh man anak. Enda tujun i bas PA Morianta minggu si peduaken bulan Juni enda. Kekelengen Tuhan, senina Moria. Kerina kita orang tua ersura-sura maka anakta pentar, berpendidiken, sukses. Janah pe ersura-sura ka kita gelah anak-anakta enda ndatken pendidiken si mehuli. Tapi pemenana, marilah kekelengen Tuhan, kai si tuhuna erti pendidiken e i bas kegeluhen? Pendidiken menurut bahasa Ibranina e me si enda, si ertina belajar dan mengajar. Tentuna dunia pendidikan memiliki fasenya masing-masing, janah pe memiliki dinamikanya sendiri. Janah pe dunia pendidikan sangat dipengaruhi oleh teknologi ras perkembangan zaman enda. Janah harus ihargai kerna si e. Bagaimana anak kita memahami pendidikan i bas doni genduari enda, teknologi genduari enda? Sebab anak-anakta paksana kal genduari enda harus belajar jarak jauh. Istilahna genduari daring. Belajar kata kerna pendidikenna secara formal i bas HP nari. Kekelengen Tuhan, tapi bas kitab Kuan-kuanen enda kai kin situhuna pendidiken si harus sipelajari? Janah uga kin maka anak-anak enda ngasup ngaloken pendidikenna i tengah-tengah persekolahenna sebagai pemere Dibata. Janah ulu kepentarenna bijak ia guna ngaloken pendidikenna, dasarna e me Kata Dibata. E maka mari kekelengen Tuhan, senina Moria. Dasar pendidiken i bas fase enda ikataken Kuan-kuan itu berdasarkan pendidikan itu, kepentaren e imulai i bas jabu nari ntah pe keluarga nari. Banci ka siidah kekelengen Tuhan, keluarga merupakan alat Dibata petandaken diriNa nandangi anak-anakta. Bapa nande, e cara Dibata guna petandaken diriNa i bas kegeluhen anak-anakta. Bagi nina ndai i bas kitab Salomo, "Aku sisada anak-anak, aku sada-sada anak nandeku. Janah bapangku ngajari aku kerna kai? Perhitungen janah pe kata Dibata. Janah katana e harus kuikutken, harus mbages pengertinku." E maka i bas kitab Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, enda secara langsung ngataken maka Salomo tuhu-tuhu menghargai, meherga kal akapna ajaran orang tuana. Salomo merasaken hal-hal si iajarken orang tuana maba dirina ku bas pengertin bage pe petunjuk-petunjuk geluh i tengah-tengah doni enda. Kai si iajarken bapa ras nande, e me kata Dibata. Enda perlu kal man keluarga, terkhusus nande jadiken keluarga menjadi sarana pendidikan mengenal Tuhan itu adalah jabunya yang pertama. Maka bahasa ibu. Maka bahan PA Moriata pe minggu si lewat enggo jelas ikatakenna. E maka orang tua labo sekedar naruhken anakna ku sekolah minggu, labo sekedar naruhken anakna ku sekolah belajar agama, tapi bagaimana juga orang tua nungkuni anakna, menemani anaknya merasakan kasih Kristus i bas pendidikenna. Janah pe anak-anak ngejapken bahwa kehadiran Dibata hadir dari pengerana kegeluhen orang tuana. Jadi kekelengen Tuhan, anak-anak pasti ndauh lebih orang tua ntah pe Moria meteh metode apa yang bisa iajarkenna man anak-anakna guna nandai Dibata. E maka orang tua harus jadi teman, sahabat bagi anak-anaknya. Gelah anak-anak e tidak hanya menang di sekolahnya, tidak menjadi yang terbaik di sekolahnya, tapi pun dia jadi pemenang di hati orang tuanya dan pemenang di hati Tuhan. Engkai perban anak-anak merasakan proses yang luar biasa mengenal Tuhan dari orang tuanya. Pendidiken alu kekelengen ras kehamaten. Kerna si e me proses pendidiken i bas jabu banci babai anak-anak guna ndalani kegeluhenna ku dalan si mehuli. Janah arah perbahanen orang tuana, arah pelajaran pengajaren-pengajaren si ibereken Moria, anak-anak akan mengenal Tuhan itu jauh luar biasa. E maka adi juara pe ia bersyukur, "Tuhan, terima kasih, Engkau yang memberikan." Bicara apa pe perdalanna, ada pergumulan yang mengatakan, "Tuhan pasti menolong saya." Lit pe perbebenna rubat pe ras temanna, "Tuhan, tolong saya. Jikalau saya salah, Tuhan ampuni saya. Jikalau teman saya salah, Engkau juga memperingati ya." Ini yang akan lahir dalam bahasa anak-anak kita. Anak-anak kita tidak akan takut mengarungi kehidupannya. Tapi begitu kuatnya anak-anak, sebab kai? Sebab dasar mula-mulana pendidiken kerna kata Dibata e rehna i bas Dibata nari arah keluargana. Banci metode-metode yang sangat luar biasa dikitik dengan anakta, ertoto muat man, ertoto muat medem. Bicara masih kecil anak kita dari nyanyian. Ngandung ia, biar ia, mari nak kita nyanyi. Kugegeh Kesah Si Badia. Kita berani menyanyikan kata Tuhan man anak-anakta. Serbanca man anak-anakta mengerti, oh iya, saya dilindungi Tuhan, saya dikasihi Tuhan. Muat berkat sekolah anak ini. Tuhan memberkati engkau, nakku, nina. Jadi igejapkenna waktu dia berangkat ke sekolah, Tuhanlah yang melindungi dia. E maka kekelengen Tuhan. Anak-anakta pe banci ka siajari dari tidak segi rende. Tapi bisa kita anak-anakta dikit-dikit melukis, mewarnai kerna perjalanan Tuhan Yesus disalibkan. Dia berdoa, apa itu kasih. Banci siajari anak-anakta dari metode e. So yang mengerti tentang itu adalah orang tuanya. Ada anak-anak dengan nyanyi, ada anak-anak dengan berdoa, ada anak dengan melukis, ada anak-anak belajar tentang ulu kepentaren e reh i bas Dibata nari dari pekerjaan orang tua, dari perbuatan orang tua. Banci je anak-anak, engkai ndahiken dahin rumah. Lanai bo megelut ukurna adi la cuci abangna piringna, cucina mis piring, labo megelut ukurna adi la napui kakakna. Dia sudah menghargai bahwa Tuhan yang memberkati orang yang melakukan pekerjaan-pekerjaan dalam kehidupannya. Bagi kata Pustaka Si Badia enda, kalak si bijak, kalak si tutus, kalak si ngargai kepentaren, kalak si ngargai pendidiken, ndatken mahkota kemulian i bas Dibata nari. Segala anak-anak ngasup tuhu-tuhu jadiken kata Dibata sebagai ulu kepentarenna, la banci terjeng kita naruhken ia saja. La banci terjeng ia juara saja. Tapi anak-anak enda pe banci jadi pasu-pasu ku tengah-tengah geluhna. Janah pe ertanggung jawab ia i bas pendidiken keluargana. Maka anak-anak pasti ngergai sekolahna. Janah anak-anak ras orang tua pe ngasup menerima keberadaan anak-anaknya. Tidak harus menjadi nomor satu, tapi menjadi anak yang si jadi pasu-pasu i bas kegeluhenna, gelah anak-anak e ngaloken mahkota kemulian i bas Dibata nari. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas tata Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Sebab malem ate kami, Bapa, ngaloken kataNdu. Janah kataNdu pe enda, Bapa, banci ipakeken kami jadi ulu kegeluhen kami, ngajarken anak kami memahami kepentaren-kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Janah pendidiken-pendidiken anak kami sukses sebab Dibata si masu-masusa. Adi lit anak-anak kami genduari pe, Bapa, paksana kal tuhu-tuhu ia, Bapa, la ngangka kerna kepentaren si i bas Dibata nari. Kami percaya Tuhan si masu-masu. Kami percaya Tuhan si mereken gegeh kengasupen. Janah adi lit genduari orang tua, Tuhan, bergumul tentang keberadaan anakna i bas mengikuti pelajaran sekolah ras si debanna pe, Tuhan, la igejapna ulu kepentaren. Ajari kami sebagai orang tua tetap setia, sabar guna ngajarken anak-anak kami i bas kata Dibata. Enda me toto kami, Bapa. Bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami ertoto dingen ngataken bujur. Amin. Mejuah-juah senina Moria.